Bahkan engka napau tomatoatta ulama juga yang mengajarkan, makkada iya ko de' mo maggere sapi na de' to mo sanggup maggere bembe. Namo manu' mi. Kan ada itu. Yang penting mappaddara ko okkoro 10-na Zulhijjah. Itu benar, Pak. Itu ndak salah. Nasaba segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Jadi sininna anu ipaddarae untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala, yasengngi karoba. Tapi secara bahasa, iya ko istilah sara, de' natama ko manu'. Apa appae pa ajena. Nah, iyanatu nengka tomatoa nakkalengi dua manu' nagere. Sengeppa mato ajena. Itu. Aga tujuanna tau panrita? Di situ masuk fikih dakwah. Ayo, ko ni riaseng fikih dakwah, bukan fikul ahkam. Nasaba iya tu fikih dua, Pak. Engka yaseng fikul ahkam, fikih hukum, ada fikul dakwah. Iya ko fikih dakwah maccalowo. Iya ko fikul ahkam itu patokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka awsi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Jamaah salat Isya yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya kesempatangnge kita mau mengkaji masalah di seputar pelaksanaan kurban dan hakikat yang ada di balik kurban sebenarnya adalah untuk kebersamaan. Pertama, iya ko to mabbicara parenta, tellung rupa. Engka parenta wajib, engka parenta sunnah, ada juga perintah yang hanya sifatnya mubah. Nah, parenta untuk makkaroba, menurut alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro Abu Hanifah lahir di Irak. Ulama pertama. 70 taung matena Nabitta, nappa jaji. Itu di Irak. Menurut Abu Hanifah, makkada iyaro karobae wajib, tania sunnah. Jadi, coba pakkolinga. Jadi, menurut pangulutta Abu Hanifah, iyaro karobae wajib, tania sunnah. Iyami ko pangulutta Imam Syafi'i, Imam Malik, sibawa Ahmad bin Hambal itu mengatakan sunnah muakkadah. Jadi, magi nakkada wajib Abu Hanifah nomoro siddi, dallelena, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Di situ fi'il amr. Fasalli li rabbika wanhar. Parenta makkaroba. Kemudian engka to haddesse'na Nabitta makkeda, nigi-nigi dapi wettu akkarobang, na engka mo masagena, dia mampu, na de nakkaroba, makkeda Nabitta, "Falam yaqrabanna musallana." Podangngi iyatu tauwe aja na nalao masigi. Jadi, iyako engka tau nadapi wettu akkarobang, nengka mo wedding napake makkaroba, na de nakkaroba, makkeda Nabitta, "Suro iyatu te aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala." Jadi, iyaro kan masigi e parenta lao massempajang. Gitu. Tapi makkeda, "Iya ko mampui makkaroba, suroni aja na nalao masigi e, ko mampui makkaroba, na de nakkaroba." Sehingga iyana alasan napake alena pangulutta Abu Hanifah, Nakkeda, iyaro lagi parenta lao masigi e waji. Na yattenna tu lao masigi e te ko mampui makkaroba, de nakkaroba, berarti waji iya karobae. Iyaro nala dasar. Iya. Engka tau panrita pake iya pendapat e. Sampai sekarang mega pake iya pendapat e. Iyami ko idi ya ciori misalnya makkeda pangulutta Imam Syafi'i, sunnah muakkadah. Yang kedua, iya karobae, Pak, standar minimalna mi nabicara agamae. De nabicarai maksimalna. La yase'na itu de nabicarai. Yang dibicarakan agama itu yang ke bawah. Mentoknya, istilahnya makia. Siddi bembe, berarti siddi tau. Siddi saping, wedding pitu tau. Pitu aseng itu masuk. Tujuh nama yang dimasukkan kalau satu ekor sapi. Iyaro standar minimal, de naga yawana iyaro. Nanti kan iyaro tassiddie aseng, wedding paccio tau. Yang penting iyaro napaccio e tanggunganna kega yaseng istri dan anak-anaknya. Makanya ko makkarobaki, aja natakkeda siselleki, iya taungnge iya, tau pemengpi beneku, aja. Lakkai tabanna. Aja natasiselle. Apa aga ko mate? Makanya, iya ko lakkaiye, asenna lakkaitta ipatama, nappa naniakeng iyaro karobana untuk alena, istri, dan anak-anaknya. Tassiddie bagian. Satu nama to. Iya ko mampuki, kan standar minimal iya napa? De naga yawana iye. Makkeda, kurban ini untukku, istri dan anak-anakku. De naga yawana ero. Iyanaro kaminang mariawa ladde. Iya ko to menre la yase, istri, suami dimasukkan namanya. Anak-anak tetap diikutkan juga dimasukkan namanya. Misalnya tellu anakta, tapaccio manengngi makkaroba, talengngi aseng okkoro. Istri juga, suami juga, berarti lima. Itu bagi yang mampu, semua masukkan nama anak. Yase'na iyaro ciddi saping, siddi tau. Yase'na iyaro wedding tellu sapi ciddi tau, wedding to 10 sapi ciddi tau, wedding to 100 sapi ciddi tau. Makanya Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta nagere. Jadi degaga tu batas la yase'na, batas la yawanami. Jadi, iya di padangka sapingnge aja na ciddi to pa aseng tala, gereni siddi saping. Begitu. Pak Camat, ciddi sapi tatanggung. Iya ko bupati, mestina tungka kecamatan, ciddi saping. Jadi sebenarnya itu kurban itu tidak ada, ke atasnya itu tidak ada. Makanya Nabi Ibrahim kan begitu. Cuman, iya ko to maddekke kaminang cedde'na, iya naronna siddi aseng nappa wedding napaccio keluargana. Dalam satu ekor sapi boleh memasukkan tujuh nama. Bahkan engka napau tomatoatta ulama juga yang mengajarkan, makkada iya ko de mo maggere sapi na de to mo sanggup maggere bembe. Namo manuk mi. Kan ada itu. Yang penting mappaddara ko okkoro 10-na Zulhijjah. Itu benar, Pak. Itu ndak salah. Nasaba segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Jadi sininna anu ipaddarae untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala, yasengngi karoba. Tapi secara bahasa. Iyako istilah sara, de natama ko manu. Apa appae pa ajena. Nah, iyanatu nengka tomatoa nakkalengi dua manu nagere. Sengeppa mato ajena. Itu. Nah, makitu. Iya. Aga tujuanna tau panrita? Di situ masuk fikih dakwah. Ayo, koni riaseng fikih dakwah, bukan fikul ahkam. Nasaba iyatu fikih dua, Pak. Engka yaseng fikul ahkam, fikih hukum, ada fikul dakwah. Iyako fikih dakwah maccalowo. Iyako fikul ahkam itu patokan. Iyanaro paddakwa itu maderri makkotu. Pada ko engka tau makkeda, maga hukumna ko mappuasa na de nassempajang. Kan biasa begitu. Iya ko mappuasa Ramalangnge, de'ga puasana nella, tapi de nassempajang lima wettu. Itu. Atau makkeda, lomo majjuma tapi de nassempajang. Biasa. De nassempajang lima wettu, tapi iya ko Juma'i engka mui majjuma. Bagaimana hukumnya itu? Iya ko pikki dakwah, pasti de nakkeda salah. Makkedami, alhamdulillah. Engkana tu hidayah talolongeng. Pannennungeng iya tu. Tambaiwi matteru decengnge. Aja natoliamiro. Itu pikki dakwah. Padani onna. Makkeda, de waggere saping, de to waggere bembe, ba de nagenna diku. Agana, manu'na. Itu pikki dakwah. Magai, makkeda iya ko napabbiasa mui alena maggere manu narekko ri wettu kasiasinna, iya matu ko masagenai dalle'na, pasti malomo to maggere bembe atau saping. Tapi iya ko marakka memanni namo manu de to nagerei, namo sapi matu de to nagerei. Nasaba engka makkedai, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Nabitta makkeda, "Nigi-nigi de nasukkuruki cedde'e, mo maega de to nasukkuruki." Nah, itu makanya napabbiasai makkeda, "Aggere memanno ri wettu masagena bettuanna. Namo manu mi, yang penting mappaddarako." Itu benar. Kalau kita tinjau dalam fikih dakwah. Nah, kemudian, mammulani marejjing-rejjingi. Iyaro karobae, Pak, umuru'na itu itentukan. Aja tappe sempo, umur sapi itu 2 tahun, memasuki tahun ketiga. Aja takkeda engkana adi'na, de nacocok. Apa iya makkokkoe sapingnge, iya ko de naccio okko indo'na, 7 bulan itu sudah bisa kembali melahirkan, apalagi ku sonti mani. Jaji aja takkeda engka adi'na, umurnya itu 2 tahun. Kapan de nagenna 2 taung umuru'na, sepakai ulama tau panrita pappikki makkeda de naessa iyatu sapingnge ipake makkaroba. Iya. Iya ko bembe sitaung lebbi, memasuki tahun kedua. Iya, engka iya ko kambing kacang, 6 uleng, 7 bulan sudah bisa. Waseng iro ya biasa sengnge kambing kacang, bembe iya tu mabiccu e, ternyata sengnge kambing kacang, iya tu bembe loppo e. Bembe donggala e. Iya, iya tu bembe donggala e tu. Makanya raja tu. Jadi memang kalau umur 7 bulan, wah, iwa metoni rajanna. Makkiro. Jadi itu, jadi umur sapi itu ditentukan. Melo ipake makkaroba. Kemudian, iya ko nadapi uleng Zulhijjah, berarti sangadi esso Sattu e. Ka Jumani baja, sebenarnya sudah masuk ini, besok hari Jumat, Sabtu itu sudah masuk 1 Zulhijjah. Iya ko manessaki melo makkaroba, isunnakangngi dena to mattobba, dena to makkellu, sampai selesai pelaksanaan kurban. Iya. Yang pa ya, pole memang nak maccikuru. Tapi disunnahkan ya. Berarti ya ko engka tau mattobba, engka tau makkellu, itu hukumnya makruh. Dena madosa. Demi nalolongengngi barakka'na iyaro parentae, nasaba makkedai Nabitta, iyaro watakkalemu, lanro alemu, meloi saksikangngi karobana. Iyanatu ampai isuro tokki hadere narekko maggere i tauwe. Lebih afdal itu. Iyami ko makkeda, "Wai, 10 siatu tauwe, makaega ko to maggere nangka maneng, appidio call ni." Itu, assiaran langsung. Gitu. Makanya, magi ni sunnakeng diutamakan hadir. Detto na mutlak harus. Apa aja kamma tau okko Papua makkaroba okko Siwa. Nakiringa sapinna, na makkeda harus hadere, tanpa pesawatna mopa tu pepe. 10 juta, sinatuju si di sapi. Makanya cuma makanja'mi narekko to hadere. Apa iya ko to hadere, to millau doang. Millau doangngi. Pada onna iya aja to mattoba, aja to makkellu, aga keutamaanna? Sininna lanro alewe iyaro menyaksikan kurban itu berguguran dosa-dosanya, kata Nabi. Watakkalewe tallollo dosana. Itu barakka'na karobae. Kemudian, kurban itu terbagi dua. Engka karoba lari lokko waji nasar tinja, engka to karoba sunnah. Iyako karoba sunnah kan karoba biasa mi. Tapi iyako karoba tinja itu masuk nasar. Yang pembagiannya sirupa mi, sedekah semua dagingna, de nawedding diala. Yang kedua, kurban untuk to mate, asenna tau matewe ipatama, maka bagikan semua dagingnya dan bagiannya. Passidekka tomi. Apa iya tu karobae tabbage tellu pembagianna, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah. Iyaro passidekka iyanaro yalengngi tau kurang mampue, iyanaro hadiae wedding yaleng tau sogie. Tapi iyako yalengngi tau sogie, de nawedding nabalu, nanremi. Tapi iyako tau kasiasi, wedding nabalu, dibolehkan dijual. Jadi, engka kamma tau tale daging karoba natottongi lao pasae, nabalu yokko panyonyangnge, aja natamparengngi makkeda, "Pangangka je nabalu na yalekko de," dibolehkan memang dalam agama. Iya. Pesanni nabalu. Iya ko 5 kilo dagingna name balu manengngi de namarigaga. Makanya daging kurban itu sisala sibawa akikah. Iya ko akikah, isunnakengngi nasui jolo, nappa yabbagiangeng. Iya ko karoba dibagikan dalam keadaan mentah, justru tidak boleh dibagikan dalam keadaan masak. Iya. Disunnahkan membagikan dalam keadaan mentah. Makkeda pekko ni pekko unasui nangka wabbagiang, de namarigaga. Yang penting bagiatta mo. Aja takkeda unasu mawana bawanni jolo nappa wabbagiangeng. Ako lebbi wi campuranna. Apa de nawedding lebbi sepertiga tala. Jaji matu ko makkarobaki, Pak, tatimbang iyaro daginna siaga tana'na. Misalna bagiatta 9 kilo, berarti talai 3 kilo untuk aleta, iyanaro tanre sibawa keluargata. Tapassalai 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding matteka kampong iyatu hadiah, wedding tilo Juppandang. Iyaro passidekka iyanaro yalengngi orang-orang sekitar. Kecuali, engka kecuali. Narekko okko tu kampongnge de namega tau makkaroba, maka de naweddingngi pabbenni daging karobae. Mesti disedekahkan semua. Iyami ko de mega moi, de namarigaga ipijja. Wedding monro sitaung. Iya, karena pernah di zaman Nabi, di awal-awal umat muslim, cedde mopa tau makkaroba, Nabi melarang menyimpan daging kurban. Nabi meminta untuk disedekahkan sampai tidak bermalam. Setelah berkembang umat Islam, megani tau makkaroba, Nabi membolehkan untuk disimpan. Jadi, iya haddesae berlaku selamanya. Iya ko okko itu kampongnge de namega tau makkaroba, aja tataroi dagitta. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba na mallolongeng manammo tauwe, wedding tataro dagitta. Makkiro hukumna. Jaji de engka to tu nasa de nawedding mabbenni gangka tellumpenni. Tau sekke mi tu makkutana ko gurutta ne poda makkeda de memeng. Paja di makeddi. Enggak begitu. Ya, jadi, kemudian sebenarnya, ko karoba lebih afdalnya itu kan tellu. Nomor siddi idi gere i karobata. Itu afdalnya itu. Tapi kadena iya manenna te mampu gere karobana to. Nasaba iya tu maggere hati-hati tokki. Nasaba engka tu ura okko allonna sapingnge, tadang, bukunna koe, engka tu tadang okko dua mapute. Ciddi malebba, ciddi madenni. Itu ndak boleh diputus. Iya ko idi paggere aja lalo tapettu iyaro. Makanya ko maggere sapingngi, makanja tu ko igettengngi cedde alonna sapingnge la yase. Ipaggettengngi nappa pole yawa nappa igere supaya yang penting de nala iyaro koero, istilahnya engka tu ura nakko tu tujunna allonna, itu dua sideppe yase ittadang, itu ndak boleh diputus. Memang dilarang. Magai, iya nengka paggere pettu iyatu, iya ko nanre te tu dagingnge jambang-jambang. Karena itu langsung tembus ke otaknya itu, dari tulang iga, dari tulang iganya itu tembus ke otak. Itu dua saraf itu ndak boleh diputus itu kalau menyembelih. Koni tu namega tau de nisseng, maderri engka tau napajamba-jamba, napadiri wettanna sapi, nasaba napettu iya tu ko maggere. Jadi hati-hati to tu, ja kamo semangat ladde i maggere, nagegge manengi maccenne lettu ada sedde, yang penting pettui. Itu jangan, hati-hati. Penyembelihan itu kan harus memang orang pengalaman. Jadi, de' nasembarang. Nappa iya tu sapingnge bagi paggerea. Iya tu sapingnge, iya ko manynyawai, leppa tu, de' napada bembe. Iya ko sapi tu, iya ko tamai nappase'na makko, leppa tu jolo, nappa massau. Massu itu makko to, leppa cinampa, nappa tama pemeng. Jaji radda tu tenna makkoe. Okko itu namakanja ladda igere sapingnge ko tennangi nappase'na. Nah, itu bagi penyembelih ya, paggere. Jadi untuk paggere ini lau podang. Tapi kang, kamu paggere tadi khusus, tugasna Pu Imam. Biasanya kan tugasna Pu Imam. Kemudian, kamu Pu Imam. Iya. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Kan manessamo ko gurutta ka pole Sengkang, napagguru maneng itu makkeda jalur makanan, dua passeppina kiri kanan, itu kan makanja ko tamai nappasa'na, nappa massu langsung igere. Ko tennang massu itu nappa tennang langsung igere supaya de' nabbau daginna. Makko mati tu bembe, ya ko massu i nappasa'na nappa lai gere, de' na sempa tama, de' nabbau tu dagingnge. Marakko to tu dagingnge, de' namarica. Itu. Bertahan lama itu. Itu kaidahnya. Ko itu tekniknya. De' namarigaga Pak Guru to, Pak mega mo maderri maggere. Ya ko manu kan de' magampang mo. Mi ko sapinna biasa ni mitau-tau. Kemudian, engka tu karoba menurut pangulutta Imam Syafi'i wajib. Kega? Kurban iuran. Engka uruntu okko kitta'e makkeda iyaro karoba iuran dibayar per bulan, itu tamai nasar. Tama tinjai. Biasa kan engka makkeda ta 200 sebbu siuleng. Selama 1 tahun makkamaja to, engka mangga iyaro tama nasar. Makanya engka tau panrita itu tidak mengakali sebenarnya, tapi sama mengakali. Makkeda iyako, iyami nancaji nasar, narekko mita memenno saping dan iurannya juga sudah kau siapkan memang. Jadi makkeda mi pake makkaroba, nasaba iyako makkeda mi pake makkaroba, na depa natama uleng Zulhijjah, maka itu masuk nasar. Jadi engka makkalengi, makkeda iyako iuran per bulan, tamapi uleng Zulhijjah, nappa lo mawajai sapinna. Itu caranya itu. Kaya makkokkoe mega patung-patungan to. Nah, mappasipulu di gangka sitaung. Itu tidak masalah. Bahkan lebih bagus. Cuma makkedami engka miro to panrita biasa, bahkan biasa kutanakko gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum makkeda, pekkoni carana makkero, makkedai sebaiknya, tama tu uleng Zulhijjah nappa ko lo mita saping. Atau bisa kau suruh taro saping, tamapi uleng Zulhijjah nappa muwaja. Itu supaya de' natama nasar. Itu. Jadi, apa iya ko tinja tu wajib, de' nawa diala metto, mesti ya bagaimana daginna, pasti dakka maneng mi. Kecuali pura ya bagianganna iyaro tau ibagiangengnge to lao bolana massiara, nanasui, napanrengengngi, de' namarigaga. Apakah purani assidekkang? Iyami ko majjanci, nasala, makkeda bami lao bolamu manasui matu ko lao manrei. Wah, itu jadi masalah itu. Jadi makkomi itu sitonganna, Pak. Jadi kuncinya itu kero. Kemudian, sitongenna memang karobae, Pak. Ka depa namitti darana, Nabitta makkeda, depa namitti darana okko tanae, depa nalettu okko tanae darana iyatu sapi akkarobangnge, lettu memenni appalanna. Nah, iyanatu ampai, ko to melo mabbilang appalang, de nulle bilang. Tapi engka tu larangan, kega larangan? Balulanna, tidak boleh dijual, itu diharamkan itu. Upah untuk penyembelih juga diharamkan. Dua itu tidak boleh. De nawedding yaleng saro gere paggere'e, de to nawedding ibalu balulanna. Itu diharamkan. Bagi yang berkurban. Toh? Oh. Iya makkarobae. Barakna, iya tamaka makkaroba. Balulanna iyaro sapingnge wala, kemudian ubalui. Itu ndak boleh. Ndak boleh. Kecuali engka panitia ibentuk, kemudian iyaro panitia talenna balu inalai untuk alena nabage-bagei, tidak masalah. Karena yang menjual bukan yang berkurban. Tapi parelluki matika, aja kamma tama iyaro panitia e makkaroba, oke, tamakammai makkaroba, natakko iyaro balulang sapinna nabalu, nappa nala ellinna, maka itu diharamkan. Iya. Jadi, anu mi ko parellu panitia e. Iyaro tamai makkaroba, engka kamma panitia tabentuk, natamai makkaroba. Natakko iyaro matu balulang sapingnge ko pura ibalu nengka tawana koro misalnya 20 sabbu, itu diharamkan itu. Karena dia mendapat bagian na engkai balulanna koro. Sapinna nakkarobangnge to, itu ndak boleh. Iya. Jadi, aturannya itu. Aturannya. Kemudian, engka biasa napasangang gurutta Senur, makkada, hati-hati ko nak ko makkaroba ko namancaji panitia ko. Sapi sukku kamma nakkaroba tauwe, na daging keppa mulengngi. Itu. Makanya itu formatnya ko meki makanja, tapi ini agak berat. Ko meki makanja, sininna anggota tubunna sapingnge ibagi pitu maneng. Iya, jadi daging aje riolona sebelah kanang, iya naleggana aje atau aje riolona sebelah kanang, langsung tasesse daginna. Sesse memang ni daginna. Tasesse memang ni daginna, cappuri daginna. Nappa tabage pitu. Bage pitu iyaro daging aje riolo sebelah kanang. Nappa tatala memang ni pitu kalompok. Iya ko leggasi matu sebelah kiri aje riolona, sesse si daginna, tabage pitu si. Panna i monri ero sebelah kanang, tasesse i daginna, tabage pitu si. Sebelah kiri tabage pitu toi. Atena tabage pitu, juku khasna tabage pitu. Apa itu juku khas e dua, engka ilaleng, engka isaliweng. Iya ko yawana buku ilalenna, iyanatu yaseng daging pakkampina, de nengka nagessai babba. Nasaba ilaleng i monro. Engka tu isaliweng. Itu dibagi tujuh semua. Tabage pitu manengngi, atena tabage pitu toi, alosinna tabage pitui, baona tabage pitui. Jadi sininna iyaro tau makkarobae pitue sukku anggota tubuh sapi dia dapatkan sempurna. Engka ate nala, engka juku khas, engka aje riolo, engka aje monri, semua dagingnya sempurna. Masessani panitia itu. Saya berkurban sudah lebih 10 tahun, Pak. Di hampir sudah menjelang 15 tahun. Setiap pelaksanaan kurban pasti makkoro. Iya, mappamula ko pesantren biasa ro Talawe, sampai saya pindah ke Kulo, selalu. Biasa koro pesantren Kulo, karena baru 3 tahun di situ saya berkurban, ya waktu nappamula ngeppa saping. Eppa mi saping, manyameng ibage. Sisenna tahun kedua, aserani saping. Sisenna iye, 10 ni siddi. Jadi, makkeda de napaja tattamba. Jadi, iyaro carana ibage makkoro makanja ladde. Ko purani matu tabage pitu, tabage pitu, tatimbanni, tassiddie bageang, tatimbangi. Misalna 9 kilo, tatimbang manengi, pappada-pada manengi tana'na. Iya ko engka lebbi, tairai cedde daginna, tapalette lokkoro kurangnge. Tapakiro, jadi, iya, engka tu biasa to jamela, jamela itu makanja yattambang. Iyaro daging okkoe to allonna layawa. Sibawa okkoe arona, iyatu makanja yattambang. Karena di situ dagingnya agak kecil-kecil, ira-ira mabiccui. Jadi makkeda kurangi sitengnga kilo, itambaini, nasukku. Jaji ko pada-pada manenni 9 kilo bara'na tassiddi bageang, nappai laiyolli punnana, tamai okkoro, makkeda ladeppeni, nappa yale kertasa, taukirangi angka nomoro 1 lettu 7, tapaddekke okko dagingnge. Pada ko memang arisang, nappa tagoccang okko galase, ko aga sanna, ko tagoccangangi nomoro, ko makkeda nomoro 1 jallokang kadang karo dagitta. Itu. Apa engka to tu tau makalasi, laoni tettong okko naseng iya matu mewale. Tappa majjello, naseng iya, iya tawaku matu, iya tawaku iya. De, bukunna makkotoro, ibage pitu to. Nappa iyaro matu pakkarobae, upoda memenni, iyako 9 kilo daging talolongeng, aja tala manengi. Untuk weddingnge tanre, 3 mi kilo. Namo iyatu sitongenna hati-hati toni. Iyako meloki ama ko 9 kilo, kan sepertiga, sepertiga, sepertiga. Iya? Tidak bisa kita prediksi kalau sapi, Pak. Jadi, deni risseng itu makkeda tette sekko, apa maderri pada-pada linna sapi, de napada tanana daginna. Apa engka sapi malampe-lampe, engka to maponco. Makitu. Jadi, tergantung, makanya harus ditimbang maneng. Saya tuh timbang maneng. Jadi, timbang, ipakeangngi timbang tudangnge tu ni paripanteng, nappa itimbang maneng. Pada-pada maneng tanana, nappa ipodang, saya tuh tidak ambil memang, upoda metto, engkaro dagitta. Untuk berhak tala tanrei siba keluargata, seko mi kilo. Idi mani meki ga mabbagiangngi atau meki taro ko nappa idi mabbagiangngi, idi mani bawang. Jadi saya tidak urus. Iya ko makkeda purani ubagiangeng, namelo mala manengngi mariona, apa de nasilada bagi. Makkeda idi pa mabbagiangeng ko keluargata, idi pa mabbagiangeng ko bali bolata. Jadi de metto taroi daginna. Kecuali nataroi, nappai wabbagiangeng macenne. Iya. Itu jadi kita kan hanya panitia, penyelenggara mi. Taniaki pappulu daging. Iya, jadi punnana mani, kala igererang mi sapinna. Naibagiangeng. Cuma iya ko alena bagiangngi alena, mitauki ko sala-salangngi, makanya dibentuk panitia. Ah, iyana panitia memang berat tanggung jawabnya. Nasaba iya ko engka daging nataro tauwe mesti palettu iya tu. Apa idi tanai matu, kenri rubawa. Jadi, dena magampang tu, dena magampang. Iya mpai aja lalo taprotesi, protesi panitia kurbangnge, makaraji jamanna tu. Depi gagero ko natippa i sapi. Kemudian, passadia tokki pattongko, pattutu untuk sapi yang disembelih supaya de nitai sibanna igere. Oh, itu fatal itu, Pak. Jadi, iya ko to maggere saping, usahakangngi aja nita iyaro sibanna sapingnge igere. Makana ko iya, biasana ko kokki pondo'e, saya suruh, usuro memang ni kada sio maneng jo, rippu maneng. Sisarippung. Rebba maneng pi sapingnge nappa ka maggere, supaya dia tidak kelihatan. Apa iya ko engka sapi tetto nampa igere ko sideppena, itu ndak boleh, itu dilarang oleh Rasulullah. Aja musessai olokolo, aja muselengi. Itu Rasulullah kasih sayangnya luar biasa. Jadi, iya ko meloki marejjingi makkeda, "Wae, de nagenna tulu ipake maddippung, Ustaz." Anu tala, karoro tala. Iya ko purai tarippu, tagettengi ro karoro e, talawangi nappa maggere tauwe. Aja nite ro sapilleangnge. Yalengngi paddenring. Aja mo tapakkacamata sapingnge. Iya. Yang penting tidak melihat. De nitai. Itu yang Nabi wanti-wanti betul itu. Iyanatu naseng tau panritata riolo makkeda aja mugere akkaduai, termasuk itu istilahnya. Depa namate musessani. Karena melihat temannya disembelih. Iya. Maga je idi ko to tuda makkeda, bara'na makkeda meki layunu, laitembak ni tekko sideppeta, na naliwa na selenna iya tu nasa, oh, idi si matu. Ah, itu yang tidak boleh. Makkiro. Itu menjaga perasaan walaupun sudah dibolehkan untuk disembelih, tapi Nabi tetap masih menjaga perasaannya. Itu luar biasanya itu, Pak. Jadi perlu toki hati-hati. Iyanatu ampai, Pak, gere, de nawedding mangasa bangkung okko tu sideppena olokolo. Engka apa tu manasa pada pei. Gaga. Itu ndak boleh. Nah, itu. Aja tasai. Makanya, itu kanjana, biasanya kan begitu. Kan pisoi makkokkoe, kan tassubu ni. Biasa manyameng mongka wanuanna isubbu. Tapi engka tu onronna makanjala de onroi palenna, yawana allonna olokolo melo igere. Itu tempat yang paling bagus. Ya silakan bano koro palenna ko tanai, pertama mako. Palenna koro. Melopi maggererengngi, nappai jeppu, nappai penre le yase ni aggeresa. Iya. Itu. Itu sunnahnya, meletakkan pisau sembelih itu di bawah lehernya itu. Jadi, tapi kan de tona yang manenna biasa pakai ya. Adab-adabnya itu. Makanya harus taruh matareng. Kan memang kokoe, menyamumukang saya dengar bahwa gurutta Kiai Muda Abdul Malik Tiba yang khutbah, jadi beliau itu ahli sembelih kalau di Sidrap. Ya. Jadi itu bisa kalau beliau. Kemudian, engka to penting cedde usampaikan. Iyaro tinja'e, iya ko makkadaki, iya ko engka dalle'ku, atau ko taralamui bolaku, ko engka gaga mi balu, ko nallimui tauwe iyanukku e, makkarobaka. Itu ndak masuk nasar itu. De natama tinja tu iyaro. Misalnya meki balu otota, ya ko taralamui otoku meka makkaroba, itu bukan nasar itu. Itu niat. Nanti berubah itu menjadi nasar narekko ibali. Misalnya makkeda, "Iya ko nallimui te otoku 200 juta, makkarobaka," tinja'na itu. Iya ko nallimui te otoku, meka makkaroba. Itu niat. Tapi iya ko makkeda, "Iya ko nalli te otoku 200 juta, makkarobaka," itu sudah nasar. Jadi, iyaro yasengnge nasar, menetapkan jumlah rezeki, baru mau beribadah. Ka biasa mega tau makkoro. Ko engka mo di 10 matu bangsa 5 juta ko tarala manemmui je agagae, gawa desa makkaro, meka makkaroba. Itu niat itu. Tapi iya mi ko makkedaki, iya ko nelli te bolaku 200 juta makkarobaka, tinja'na itu. Apa iya ko nelli te 100, 90-na, 9 juta, 900-na, de nakkaroba, Pak, kurang 100 isa bula sekke. Ya makkiro. Jadi, makanya tu ampai Nabitta nalarang itu tauwe, nalarang tauwe mega tinja. De nalarang Nabitta tinja ya, natemmi banyak bernasar. Nasaba tempatnya beribadah orang kikir. Iya. Pakkasiwianna tau sekke itu tinja. Ya, ko lulusu mi anakku mappuasa tellung esso, ko de nalulusu de napuasa. Nah, kan begitu. Jadi, iya pa nakkasiwiang ko engka yalengngi. Ah, iyanatu nattengngi Nabitta banyak, jangan sampai semua ibadahmu semua nasar. Istilahnya pada tu ko mupassai Puang Allah Taala ko matoro'i. Makkiro. Jadi itu sehingga Nabi membolehkan ya, nasar itu doa. Ya tu tinja'e ka doa, cuma nattemmi Nabitta mega tinja. Nah, apa tau sekke beribadah naseng Nabitta. Makko mento, ya ko udah runtu mui seko, wassumbang 100 sebbu, sanna de naruntu de nassumbang. Nah, begitu. Jadi itu memang da dianukan, artinya menjaga. Supaya de nato termasuk transaksional istilahnya. Iya pa to mabbere narekko engka. Makkiro to. Bettuanna pada ku ipassai Puang Allah Taala, makkeda dia ko mole mo kasi ko Puang. Boleh, wa nappa ka mas mako, itu tidak boleh. Itu yang dilarang oleh Nabi. Jangan terlalu banyak lah. Dibolehkan karena itu adalah doa, tapi tidak boleh terlalu banyak. Kemudian, engka to penting. Aga sara'na ero, de nawedding madoko, olokolo, tak boleh kurus. Makkeda kega yaseng madoko, magampang. Iya na lima tau tettong, na tellu makkeda madoko, dua mi makkeda de madoko ni iyatu. Aja na tamega bicara. Tapi iya ko standar madoko, matanratu kolo-kolo, iya ko saping, titai bukunna. Engka tu buku saping massedda bukunna kelihatan di kulitnya, tapi dena berubah warnana bulue. Paham ya? Ini saya pelajari betul itu dari gurutta itu kan kajiannya. Makkeda iya ko saping madoko, iya ko kan engka tu sapi pita bukunna majjuri, istilahnya massedda bukunna to, kelihatan. Pole ko ite makkeda pita bukunna mabbate, tapi iya ko de to na berubah bulue tujunna, kan itu bulu sapi itu tujunna bukue massedda, iya ko berubah warnana agak merah-merah itu dibanding dengan yang di dalam, madoko iya tu. Nasaba kulit dengan tulangnya tidak ada daging antarai, mengantarai. Sehingga berubah warna bulunya. Jadi, lettu warnana bulu-bulunna ko sapi madoko ko tutujunna bukunna, le metto warnana. Tapi iya ko masseddami detona madoko, apa pada-pada monemui warnana. Matanrang mato tu lea warnana ko anu madoko. Tapi ka wedding rita to. Yang kedua, de nawedding keppang. Engka tau panrita palabai, narekko mappano sapingngi tauwe, nahati-hati mokki panoi natakko tappelluppa sapingnge, natakko kedo ajena nakeppang, itu tidak dihukumi cacat. Itu boleh dijadikan kurban. Tapi hati-hati ki, yopo mi ko tappaluppa memang itu ndak boleh. Jadi tergantung cara menurunkannya. Wita ko penjelasanna ro kita, makkeda, iya ko hati-hati mokki panoi, makanja onronna no sapingnge tomi alluppa, kemudian kedoi ajena, natakko keppang, itu tidak dihukumi cacat. Itu tetap boleh dipakai untuk berkurban. Iya. Iyo, pomiko keppang memang, de wedding. Gitu. Engka dua masalah. Nomoro siddi, ko pura iteddo. Pura iteddo. Engka sapi tu pura iteddo. Dijinakkan. Yang kedua, sope doccilinna. Jumhur ulama, poda memenni supaya detani, jumhur ulama mengatakan, iya ko doccilinna sope, itu tidak masalah, karena itu bukan daging yang kurang. Nah. Biasa kan engka tu anu, siba iteddo. Tapi engka tau panrita napukul rata. Makkeda, naiya yasengnge sukku de nasebbo. Iya ko sebboi berarti cacat. Walaupun disengaja. Kecuali engka ceddi palaba yang sudah dikebiri. Itu boleh. Sapi pura ilasa. Itu masuk dalam hadis, dibolehkan. Justru makkeda Nabitta, makanja tu dagingna sapi yang sudah dikebiri itu. Itu empuk dagingnya. Jadi makkeda ko engka sapi pura ilasa, wedding dipake makkaroba. Itu sudah dari dulu itu dipakai. Sapi lai, sapi birang, semuanya boleh dipakai berkurban. Sama ji kedudukannya. Cuma narekko sapi birang kan yakkitaurangi narekko hamil itu, matampui. Jadi mesti rita, dipastikan, makkeda de to. Iyami ko takko pura igere, na isesse, na takko ada janin di dalam kandungannya, maka itu halal dimakan. Halal. Karena menurut penjelasan dalam hadis bahwa dia ikut di sembelihan induknya. Hallala yanre janinna. Nasaba okki indo'na maccio penyembelihanna. Kecuali irisseng memangngi, makkeda mattampui, kemudian disembelih, maka itu haram. Itu kuncinya. Yang penting aja takkeda ya ji tebissengi ya. Itu jadi masalah itu. Iya. Jadi kan matanrang di situ kita bisa nukan. Jadi iya ko deni risseng makkeda mattampui negere, natakko isesse mani nappa engka anakna ilaleng, maka itu halal kata Nabi karena sembelihannya mengikuti induknya. Tapi ketika diketahui memang, maka dia haram. Dari awal itu sudah diharamkan. Itu kuncinya kalau sembelihan. Jadi aja natakkeda iya, abbiangi anakna, mate de. Karena dia ikut ke induknya. Jadi disembelih induknya, maka dia ikut di situ napasnya. Iya. Kemudian engka to biasa nappangewangi te, yaitu sapi pura ica. Nah, kan engka ica to? Ada yang menganggap itu tidak boleh karena rusak kulitnya. Ada yang mengatakan tidak masalah karena itu kulit. Tidak masalah. Makanya ko iya, tellu agaga taperhatika ko meki melli saping, hindari maneng iyaro jolo. Kecuali de nagaga taruntu liange nappa ki lari lokoro. Hindari engkae sope okko doccilinna sibawa pura teddoe. Sibawa pura ca, hindari ro jolo tellue. Iyami ko makkeda pura ca maneng sapingnge, makanya sapi sekarang kan jarang mi na ca ta, iya meni tu napake ko doccilinna. Sebenarnya kan itu yang paling bagus, kayak di luar negeri itu kan nateddo sapinna tauwe, napaddekkeri tanggal lahir. Jadi tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian dia lahir. Makanya maddekke ko doccilinna, tuli taggattung iyaro. Pada metto anting-antingnge, napadekke. Jaji nisseng kada, oh, sekoni umuru'na sapingnge. Iyo pi di sapitta dega umuru'na nirisseng. Nah, itu mestinya ero passapingnge, Pak. Natari, nataddo doccilinna sapinna ko jaji. Nagattungi ero. Iya. Iya, engka tu natempele, natindi supaya madekke. Itu kan sapi-sapi luar negeri semua begitu. Okko tomi tu di Indonesia marejjing. Nasaba makkarabami ko mani nasa, ai, weddinni, engka nadi'na, bicara pabbalu saping itu. Itu, ya, jadi, itu. Jadi, kemudian, de' to nawedding narekko sapi buta. Kalau dia katarak, itu tidak masalah. Iya, kan ada sapi tu yang katarak, majjori mapute ko matanna, tapi de' nabuta. Iya mi ko mallibu iya tu bata bolonna dalangnge mabiccu e mapute, berarti buta. Makanya ko meloki missengi sapi buta itu magampang. Tappa pole benrengi. Nappa tapalalo limatta makko ko seddena matanna. Iya ko kidi makko berarti makita. Iya mi ko de' nakedo, ai sapi buta iya tu. Iya, makitu. Jadi matanra mo tu. Jadi itu anunya. Kan magampang rita matanna, kita lihat. Kemudian, taparessa toi iya tu kanukunna. Engka tu kanukunna sapingnge mabiccu taggattung, engka tu sapi dega kanuku kenna tu. Perhatikan itu. Engka tu sapi degaga itu anak kajena yawa taggattung, engka tu kan taggattung tu. Engka tu degaga. Engka tu simula jaji degaga iya tu. Kemudian taparessa kanukunna. Engka kamma degaga kanukunna siwali. Iya, harus diperiksa memang. Makanya sapi kurban itu sempurna. Bembe makkoto, iya mi ko isinna sippo, de' namarigaga. Pokki, de' to nawedding. Iya mi ko tanru'na polo, napalaba tau panrita. Tanduknya patah, yang penting de' nalegga. Biasa kan engka ciddi, istilahnya engka tu biasa caddekko tanru'na, itu tidak masalah. Tapi iya ko leggai, itu ndak boleh. Kan makkije na berbeda. Sininna de'e na terhitung ke daging, itu tidak masalah. Misalnya, doccilinna, ka tania daging okkoro. Iya, iya, kape doccilinna kan makanya engka palaba i, Pak Haji. Termasuk puracae kan olina tomi to. Napalaba to iyaro. Iyaro na itoddo inga na kade to gai lega. Mijina kami iteddo. Makanya itu na, iyanaro palabai. Engka tau makkeda de, ina iya nangka masola polokko sukkue, iyana tiasa caca. Nah, ina makitu. Ka makiro. Iya, iya matika, nasa ide. Iya nasabbo inga na ina, iya nangka tau sabbo inga na tau sala-sala iya tu. Ka makiro. Iya nangka tau sope doccilinna deaga tau makkeda tau sukku, makkeda tau sala-sala aja tu, sala-sala doccilinna. Ika makiro. Makanya ulama kita berbeda. Jadi ada yang mengambil standar bahwa yang tidak boleh ketika ada kurang. Kurang misalnya, makro nak kada cacat, kan mau ni cacat i. Engka kuranna, butai, memang. Iya. Ajena siwali, marenni siwali ajena itu ndak boleh. Makiro, madokoi kan, termasuk itu kan ndak boleh. Penyakitan. Sibawa saping, engka tu saping, ini jarang naparessa tauwe. Masalah jokka. Masalah jokka. Termasuk dianggap cacat itu. Kega yaseng? Jokka ita sempoyongang. Sukku irite de nakeppang, tapi ako jokka pada sapi melo ibuang. Masalah itu, Pak. Jadi paressa tongeng pa tu. Iya, ka tau anu e pa. Ka ma panitia e nama issamo makkeda, "Iye, iye, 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 mana sani." Issa to kada, "Oh, iya, aman ini." Iya. Iya. Sebenarnya begini, maksud saya begini. Paressaki jolo, pokoknya tasappa jolo sukkue. Kecuali de' nagaga taruntu sukkue, baru kita beralih ke yang diperbolehkan itu tadi, yang diperdebatkan. Jadi tinggalkan yang meragukan. Pokokna sappa memang jo sukkue. Iya ko engka ko tu makkeda namo madenni-denni, yang penting nadapi umuru'na, nasukku lebbi mui male tu sukkue daripada iya tu sope dodo cilinna na macommo. Pak mega to tu pabbalu sapi makalasi naseng. De, iya ko iya naseng, macommo-commo, masempo-sempo tomi, sope tomi ado cilinna. Makkiro. Biasa makko tu. Jadi itu kuncinya. Jadi lebih baik ambil yang sempurna saja dulu. Lari lokko ki jo sukkue, iyami ko de' nagaga taruntu, bisa baru kita bisa beralih. Iya. Kemudian, Iyako maggere'i tauwe, illau dongi. Iyako napalenna'ni, naparapa'ni pisona paggere'e ko alonna sapingnge, makanya itu ka de' na langsung nagetteng. Tettokangngi ati okoro, titai nappa tettokang ati. Puang, tapalamperi umuru'ku, tasempoiang adalle'ku, naweddingnga makkaroba tau peang. Itu. Okko itu monro paddoangeng pappalampe sunge'. Itu kuncinya. Jadi, usahakan kalau bisa hadir, bisa ki hadir. Iyami ko makkeda pi, aja na mulo maneng mai. Pareppa-reppai makalada ega tau, assiara langsung idi panitia. Atau suruh bani kada itanya koro siara langsung nah. Iya na melo na maggere illau doni, tapi sebenarnya afdalnya itu hadir menyaksikan kurban. Iya. Kemudian, ona paggere de' tono di mala bagian, itu diharamkan. Aja lalo takkeda tawana paggere ulunna, salah-salah to ya tu. Ndak boleh itu. Makkeda saro gerena, oh, diharamkan itu. Ndak boleh mengambil upah sembelihan. Makanya, iya komeki malengi daging paggere, silahkan. Tapi aja takkeda saro gerena. Iya ko makkedaki passidekka untuk paggere, itu dihalalkan. Dan itu justru disunnahkan. Tetap dia mendapatkan bagian, tapi tania upah, hanya sedekah. Pappadami tau leangnge, makkeda, "Iya lettu anu, iya lettu Ibu Imang." Kedudukanna mi okkoro maggere, de' nawedding dipagaji. Upah sembelihan. Bagaimana hukumnya ketika membentuk panitia? Ka biasa ke makkoro. Bentukki panitia, nappa iyaro tau makkamaja karobae engka ipotong. Iyanaro yalengngi paggere. Kalau istilahnya mesti dikasih tahu, seko ellinna sapingnge, seko dita untuk napake panitia matu dalam pelaksanaan kegiatannya. Boleh. Aja lalo nakkeda tawana paggere, saro gerena, pa mega to tu malengi ulunna. Salah-salah to iya tu. Iyami ko gere pappabotting aga ko mai de' nanci masalah, tapi kalau karoba jangan. Aja je na ulunna talengi Pu Imam, aja nangka ulu sapi na de' bisa de' tu ulunna. Juku khasna talengi. Iya. Kemudian, weddigga, iya biasa toe. Weddigga tau makkarobae tarima passidekka daging karoba pole ko tauwe. Ka biasa makkoro to? Makkarobaki. Awe, engka topa tau pabawa daging karoba, nanissa makkeda makkarobai, itu boleh. Itu hadiah, bukan sedekah. Nalengi hadiah. Tapi de' nawedding tabalu. Iyaro onna'ro, wedding tanre, wedding to tassidekkang. Tapi de' nawedding tabalu. Kecuali tau kasiasiki, nangka nabawangi ta idi mani meki balu maneng, silahkan. Makkiro. Itu pentingnya dianukan. Iya. Pada midi makkunrai aja lalo tanasu iyaro daging karobae nappa tabbagiang makkeda inasu sisa inasu bawani jolo, tidak. Iya ko bagiatta tanasu de' namarigaga. Tapi iya koro sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, aja lalo tanasu tapasibawa itu nappa tabbagiang. Karena iya ko sigarui matu na de' nirisseng, tanre jadi masalah. Itu kuncinya. Sitongenna iya karobae, Pak. Kan makanja bagena. Siddi saping pole 10. Kan siddi saping pole 10 to, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Jaji itu ampai pitu ki tama, pitu aseng. Makkeda iya ko pitu aseng, na 10 sapi, jajinna tassiddi sapi, berarti ero pitu aseng mattungka lolongeng siddi saping. Okko suri monri. Nasaba kasi makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko ciddi aga-aga deceng mupigau, upaggennaka ko 10. Makanya satu ekor sapi itu jadi 10 ekor. Makanya pitu aseng tama. Iya ko ibage-bage ni iyaro kan engka mopa tellu sapi soro to, kan pitu tau tama senna, engka mopa tellu sapi soro. Makanya sepertiga bagian-bagian berkurban, itulah yang sisa tiga ekor itu tadi. Makkitu sitongenna, iyatu ampe sepertiga yala. Tapi iya ko meki salama, aja na pas tongeng sepertiga, pakurangi cedde. Misalna ko 9 kilo, 2 na kilo sitengnga, aman ni iyatu. Aman ni iya, Pak, iya ko 3 kilo na lebbi cedde, manrasa kitu. Apa mega to tu tau makalasi, juku khasna nala 3 kilo, nappa jamelana nabbere 2 kilo, de na koro. Masalah tu iyatu. Naseng iya makanjae, nappa iyaro masalae nabbagenang, pakkaroba keddi to iyatu. Gitu. Iya, jadi mestinya makanya hati-hati ki. Ya ko meki amang aja lebih baik 2,5 kilo atau 2 kilo ko misalnya. Ya miko makkeda 10 mo 2 kilo, ya ambil 3 kilo itu sudah aman. Ternyata dia pernah tama bukunna, nappai daginna. Boleh mengambil tulang juga. Iya. Itu kuncinya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Sijanna maccarama.